Engka maitto tu bali bola makalelleng ateka'na. Awa. De namelo mite madeceng bali bolana kasi. I, pekko na carana nasabu iya bali bolae. Pekko carana malemme, pekko carana nalennye mana waramparana, pekko carana sojo, meje tanpa bunuh. Kami itu tuh makkoro. Kenapa? Ini juga karena tidak paham. Tapi iya koi pahangi sini teman-teman malebbi kengke hadere. Iya sengnge deceng agamana Puang Allah Ta'ala, makkeda nappaki mannia madeceng pada tarupa tau, insya Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yu'tikum khaira," narengi deceng Puang Allah Ta'ala lebbi pegana. Ilmu itu sangat penting. Nasaba de'gaga wedding ipugau narekko de'ni sebagai paddissengeng. Ejamasi yakin tidak akan sempurna. Dengan ilmu kita bisa memahami sesuatu. Tanpa ilmu kita tidak bisa memahami. Sehingga idi toke paddissengengnge terkadang takkajennaki mede tassiddi tau, umpamanya engka tau de nassempajang. Nasaba idi ipahangi makkadero sempajangnge de nawedding tenri pagau. Mereka itu tidak melakukan, bisa saja dengan karena tidak paham. Itu sukkuru sidi makkeda sukkuru ka tullo massapari. Iya. Upahangi, wissengi gangkanna upagaui. Maderi tongka tau iruntu, ko irite sikokoanna waramparanna maka keddi mabbere. Dene sittinajai makkeda la koro wedding. Turi engka matokki idi turi mannia me mabbere seumpamanya. Demi gaya katenni. Cabanna manaha to engkai masagena nonroi iyaro yasengnge amailorang. Subhanallah. Apalagi narekko mappahang yasengnge ri agama, saya yakin tidak susah untuk keluar. Iyena pentingna yasengnge paddisseng mappahang yasengnge ri agama. Magi nengka tau sini tomatoa malebbi kengke hadere marejjing massu iyaro yasengnge waramparang untuk ri agamana Puangnge. Denre dari awal kita sampaikan bahwa mungkin mereka tidak paham. Aga de napahangi makkeda iyaro ko to mabbere, anunna ji Puang Allah Ta'ala iye. Waramparang engkai yappunnai sebenarnya anunna Puang Allah Ta'ala, nappakatenniammi Puang Allah Ta'ala ko idi. Iyana nasaba mega tau de napahangi turi nasengngi anunna. Iya. Mereka tidak paham bahwa ini adalah miliknya Allah. Imma gini sebab engkai ri lalenna watakkaleta, itu appunnanna Puang Allah Ta'ala, saliwenna watakkaleta, anunna maneng Puang Allah Ta'ala. Iya. Dan bisa dibuktikan. Siare-are mungkin dijaji engka bali bolata, yareng umuru 70 taunna, 60 taunna isuro makkita, 10 taunna ipabuta ku Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Allah cabut nikmatnya. Engka to tau sini tu tau malebbi kengke hadere, 70 taunna yarengngi umur, 60 taunna isuro jokka-jokka. 10 taunna ipake poko Puang Allah Ta'ala. Tidak bisa jalan. Engka tau ria-ria Puang Allah Ta'ala 70 taunna umuru'na, wedding tudang, wedding maga, tapi 10 taunna hanya bisa berbaring. Liwu matteru-teru kasi. Itimpu pi nanre, ipatokko pi natokko. Magai, nacabu Puang Allah Ta'ala disi-disingenna. Iye ko iye yulle pahangi sini tomatoa malebbi kengke hadere makkeda segala yang kita miliki ini sebenarnya adalah titipan Allah. Waramparangngé engkai dua takkaleta. Iyena denre iya ko ipahangi, dena marejji massu iyaro yasengnge waramparangngé untu ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Natu dena wedding turi makkeda anukku. Tena anummu. Anukku. Iko makkedaki ya pammasena Puang Allah Ta'ala, pabberena Puang Allah Ta'ala. Ya. Iya ko makanja ipahanna te bawa biang hadir, namo mabbicara maka to kanja turi mappasanre ku Puang Allah Ta'ala. Mo mabbicara. Turi maringerra ku Puang Allah Ta'ala, kada de nakasi Puang Allah Ta'ala itu. Itu. Engka daratta korin Puang Allah, nareki Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Woi, madisi-disi muki garina, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala. Turi lisu iro ku Puang Allah Ta'ala. Turi mengerang, maringerang Puang Allah Ta'ala, magai. Mereka paham karena adanya ilmu, sehingga selalu segalanya kembalikan kepada Allah dan tidak pernah merasa memiliki. Inilah pentingnya pemahaman. Pentingnya yasengnge paddisseng. Iya. Terus yang kedua, ya ko napahangi tauwe makkeda iyaro ko to mabbere, insya Allah lisu iya tu. De nawedding de nalisu. Ya. Engka biasa saudara kita di Kabupaten Wajo, waktu itu sementara membangun di As-Salman, sideppe ka tudang, engkaro pesantren Tapung Aji Kuala Kuang, sementara mau dibangun asramanya. Ko, iya, insya Allah, lo ki boleh. Wah, segera meluncur. Tappa lo ka bolana. Kani massu passu kertasa, ya, beccu. Kani engka jolo ustaz nasengnge cedde untuk pesantretta. Wite koro 50 juta. Kagai, mega ye Pung Aji, nasa nalisu maneng moji ya tu. Di situ saya kagum ketika dia mengatakan, "Lisu maneng moji itu, Ustaz." Kawai. Cabanna makko maneng itu sogi diga makeddi. Itu. De nakkeda rekengngi makkeda, de nalisu, jaji ko tu turi rekeng mui ro makkeda, musti lisu lebbi pole ko pabberena Puang Allah Ta'ala. De namarji massu tu. Iya, iya tabbere cidi makkeda, le 10 lisu, bere 10, tajengngi 100, 100, tajengngi 1000. Selalu begitu. Tapi ada orang, kenapa susah sekali memberi? Karena mereka tidak paham ini. Kenapa tidak paham? Makuttu lo maringkalinga. Iya. Padahal iye sengnge deceng sini tentu pikir. Nappaki bawang mannia madeceng, nappaki mannia iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya'lamillahu fi qulubikum khaira, yu'tikum khaira." Dalam surah Al-Anfal itu. Benengnge penissengngi Puang Allah Ta'ala engka deceng ri lalenna atitta, narengngi deceng simata-mata. Puang Allah Ta'ala makkeda, nappaki mannia madeceng ri pada rupa tau, Allah akan berikan sudah kebaikan yang luar biasa. Iya. Kega yaseng mappedeceng, de tu makkeda ri pite dia yaseng mappedeceng. To mannia madeceng ba pada rupa tau, insya Allah. Iya, illo doangi tau na madeceng, insya Allah. Ya. Iyamoro tamalka bawa yakko to melo matinro, aja ta matinro ko de ta pura telo doang abbali bolata. Oh, luar biasa. Tapi telo doang madeceng, ah. Deni lo doang sojo. Pangka mai tu bali bola makalilling atekana. Awa. De na melo mite madeceng bali bolana kasi. Iye, pekko na carana nasabu iya bali bolae. Pekko carana malemme, pekko carana nalennye mana waramparana, pekko carana sojo, meje tanpa punoi. Kami itu tuh makkoro. Kenapa? Ini juga karena tidak paham. Tapi iya ko ipahangi sini teman-teman lebih kengke hadere. Iya sengnge deceng agamana Puang Allah Ta'ala, makkeda nappaki mannia madeceng pada rupa tau, insya Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yu'tikum khaira," narengngi deceng Puang Allah Ta'ala lebbi pegana. Ini luar biasa. Jadi mulai sebentar malam ini, ya aja taliu kede tapura telo doang bali bolata. Eh, Puang, teringa kasi disi-disinga iya mana sekeluarga e. Makkutoro sininna kasi bali bolaku Puang e, tarette kasi disi-disinga napake makkasiwiang. Iya moro bawang. To, ditto na marejjing. Nah. Tapi aja talo podangi ko elei. Kaya ngerang-ngerang manoha. Kemana tu turi wenni-wenni ko jilo doangenna. Ah. Hilang sudah kebaikan itu. Maka biasa engkalinga ro gurutta makkeda, iya tu pello doangnge marommo natarima Puangnge, iya ko ilo doangngi te madeceng na de nipodang. Nah, ini penting juga ini. Dan itu alhamdulillah kita amalkan, coba-coba mulai sebentar malam. Siminggu mo ta amalkan ero, insya Allah tuli naring itu peringerra Puang, depa tu pura telo doang bali bolata. Nappani iya ko engka to tuli millau doangi bali bolana madeceng, mabela yasengnge siriati. Pak lasa to iye. Iya. Siuno-uno tauwe gara-gara siriati. Jangangka makkeda mabbali bola, massilessureng te mau ke sisiriatiangnge. Iya, siuno-uno. Ya. Bombe-bombe. Mega to iyaro. Bombe-bombe. Iya. Kenapa sini teman-teman bikin kayak jadi persoalan penyakit iri hati yang ada dalam hatinya? Tapi iya ko engka ki amalkan iyewe, turi manniak madeceng ki pada rupa tau, gangkana teddeng ero niak masalah ero, saya yakin Anda akan rasakan keberkahan dalam hidup ini, nasaba magi Puang Allah Ta'ala turi maringi deceng, insya Allah. Iya. Iya ko takkongka ero niak taro, Pak, maromo je tu nubbaki ki niak majana rekko pada-pada jama-jamangnge na to mabbali bola. Pada-pada ki pabbalu pulsa, mabbali bola. Mage tuli mega lapangan lidi de gaga ji. Aga si aji nagoraki. Maromo mu ba makkero. Iya, pada-pada ki mawale, terutama wale na tau idi serra mitama. Aga aji pakkuaki ke, ditu ke jiga nagora-goraki. Iya ko mabela ni tau pole sengi pahang agama, siruntui bali bolana salloji mu akkutana-kutana, itu di munru makkua tu. Sijokkani dondo-dondo ri allo makkutana. Nah, ko yonroi makkutana tu tellumi tu nateppu. Ko tania bali bola, sijing macawe, yaregi to mareppeta. Iyami tu. Nappai majjuleka nasa, "Ih, tania to mabela." Wih, terrupa kai. De tu nengka nakkeda, "Ih, to pole mabela je." Apa ko makkeda to pole mabela, pusikki. Ningare gai. Diga penyelesaian? Tapi ko makkeda, "Wai, to macawe muaje." Ai, monri pi natania. Turingka toni bali bolana pangessi kare, kamemangi wenni lalo. Iya na tu. Ini mungkin sudah sering kali disampaikan oleh guru-guru kita yang berdiri, bos sekalian, di depan kita. Tapi selalu perlu diingatkan orang. Ini sebab pengaruhnya lino makkukue luar biasa. Iya. Dunia sekarang ini semakin tua semakin menarik. Makanya Nabi mengatakan, "Fa inna dunya khudratun," dunia itu warnanya hijau, makudara naseng Nabitta lino. Bettuanna makudara turi manyameng pakkita. Padahal orang berlomba ingin mendapatkan dunia. Menurut tola kasi mega makkukue bermasalah sibawa benena. Apa iyaro benena tuli melo pada-pada tauwe, na de napada tauwe. Iya lasa iya. Pada menni beneta kade aja tuli melo pada-pada tauwe, na de to pada-pada. Podangi beneta. Nangi roko botting matanga-tanga kada ku kamana ni tuli melo pada tauwe, na de napada tauwe. Ceramah ka ko siddi ko mo pole kampong ero. Pura ka maccarama botting, engka tau penre puttu, puttu lebba. Nasumukang cedde nae. Kaji puttu lebba uruntu rakku la, niga nakasi ulawangi makapo aji tana. Jadi yumungkan, niga tu teddeng puttu lebba na, kai mai he. Weh, setengah jani je degaga lo malala ye. Tappa engka mana panre ulaweng lalo tania anakku, tite gere jolo ndi, ulaweng moga. Nasa, saparota. Tegaliga moga? Ya. Nabici ka nasa, saparota. Aku mana engka nasa, iya, saparota. Wah, kela. Sinnangi degaga lo malai. Aku sinnangi, iya, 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 napakko ye. Laku makkoni he, meloki pada-pada tauwe, na de to pada-pada tauwe, jadi samparota tona yang di. Eto jadi aja mo terkecoh, Pak, ko tolo bottingnge, Pak, makkalebba kepputtum je te maguke wita. Weh, luar biasa. Magi, inarunangi nakenna, melo tokki pada-pada tauwe, na de to pada-pada tauwe. Itu. Ya. Jadi, yang banyak masalah sekarang muncul, persoalan ekonomi, Sampai orang banyak cerai sini, teman-teman, bikin ke hadir. Iya. Tapi iya ko mapahangi sengnge lino, Pak, insya Allah. Malewa ni tengkalinga iya ko lino, iya aja je mucenga. Suguki ko lino. Iya tacenga, mareppaki. Iya. Gangkanna Bapak Ibu yang hadir, banyak sekarang orang hidupnya serba palsu. Mega to makkukue palessu tu anninna. Anak kemana anni pada campur luttu e. Wah. Ure pale nakerri. Udangngi abbeneku aja lalo mukerri. Makkomi tu puta, puraki lawita, makanja wita, aja namu baitu. Aslinna itu biasa wita. Okko assikolangi, massikola mopi biasa. Aja namu bai kasi itu. Iya. Lakenna maki paga. Isenna pura tanganangnge aninna, tanga matana ka lama je nakke Indonesia pada Belanda e. Wih, kasi pali patamangngi ro mata e. Yaseng lensa mata. Yakula palessu tongeng mana mani aja iya gaga. Coba bayangkan. Iya. Inilah dunia. Pada toha ni tele malebbi Nabi wettunna mammiraja, engka naruntu tomatoa liwa bellona. Padahinya Nabi begitu perhatiannya pada orang tua ini sampai tanya kepada Jibril, "Ya Jibril, man haula'i?" Akkalebarakang aga siji iyaro, manakka mana tomatoa liwa bellona? Maka Nabi ta, itulah dunia, semakin tua semakin menarik. Pada akhirnya orang berlomba, bahkan sampai banyak orang tidak memperhatikan lagi aturan agama, Pak. Iya, yang penting ilolongengngi, bahkan lebih parah lagi, iparingngerangi ni, aga naseng, de togeng mitai. Niga mitai. Iya ko engka tau iparingngerangi nakka niga mitai, bicara kapere iya tu. Tapahamo ko makka niga mitai, berarti mereka itu tidak percaya adanya hari akhirat. De nateppaki makkeda engka salimunni Puang Allah Taala. Aga wae bettuanna makkeda niga mitai. Mitai. Bettuanna degaga iya tu. Ini sudah bahasa orang kafir. Makanya tiga ki pengaruhna lino sampai banyak menentang agama Allah. Banyak sampai menjual akidah. Iya. Bahkan sampai ada yang murtad gara-gara dunia. Itulah dunia sekarang ini. Jadi, iyako turi tollomo maringkalinga tu massapari, namo maccenne pengaruh de, biasa ringkalinga gurutta makkeda disukkuru na je iye. Iya mato kasi wanre mato mana maddisi-disi manengngi marana sekeluarga, alhamdulillah, manyameng-nyameng moi seddi. Pak, maka ji tuata ko de niulle bawa, aga melo ipubawa. Aja kamala we sadi tu gabe melo kapitangi cewek, laba cewek iya mapeddi lakkaku. Gitu. Ipassani matu messangi melo mi pitatta we. Melo ki yaseng jago, sakinna laba tau itu maddereke. Itu. Melo mi pitatta makkeda mega potto lebba'na, tapi laba tau ipassinga menre bola, asaurenni. Inaro nakenna mapeddi lakkae. Nah, makanya hadiri wal hadirat dirahmati Allah. Kembali pada persoalan makkeda, insya Allah dena marakka iyatu massu yasengnge warampara iya koi paham makkeda, napalisu tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, maka Allah ganti 10 kebaikan. Ini dipastikan dalam Al-Quran. Iya. Kita tidak bisa hitung lagi ketika mengatakan, "La in syakartum la azidannakum." Siapa yang bersyukur kepada Aku, kata Allah, Kutambahkan nikmatnya. Wah, ini lebih hebat lagi. Ya, jadi ini riseru siaga ro penyamenna Puang Allah Ta'ala. Iya, kungkai siddi ata tu disukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala dengan cara keluarkan sedekahnya, keluarkan zakatnya. Itulah wujud daripada syukurnya harta yang Allah berikan pada kita. Iya, ko engka tau sukkuru roko waramparanna tuli makkeda, "Alhamdulillah, de na memang su," tannia iya tu. Mega to tu makkoro, maka nyameng yengkalinga mabbicara, Pak. Weh, alhamdulillah, anu di. Itu millau sumbangan, de gaga. Itu. Nah, ini. Selanjutnya, iya ko ipahangi makkeda iya ko to mabbere ini tabungan kita untuk akhirat, de na marejjing. Iya. Makanya orang yang cinta harta, saya setuju sebenarnya. Silakan cinta harta, tapi cinta harta yang bagaimana? Ada orang cinta harta, napoji waramparanna okko mi lino. Iya ko ipoji waramparangnge, meloki sibawa lino lettu akhera, kan begitu. Iya ko ipoji waramparangnge, pada mai di bubue, ko tapoji lakkaitta, ta, aku sayang padamu, suamiku tercinta. Seumpamanya, meloki sibawa lakkaitta lino lettu akhera. Nah, iya ko mate lakkaitta, ko tapoji lakkaitta, aja talakkai. Iya. Akkeda ibu-ibu, iya ko napelo Puang indi, insya Allah dena. De muisa ko engka elona laingnge. Iya ko elona mo Puangnge dena. Itu. Iyanatu yampengngi benena Nabitta, degaga melo mallakkai monri matena Nabitta. Degaga melo mallakkai benena Nabitta ri monri matena Nabitta. Magi, Pak? Kapang nallakkai, de nasibawa Nabitta tama suruga pammasena. Nah, to? Jadi itu idi makkunrai ka wedding mokki mallakkai katellu, tapi de nawedding tellu lakkaitta. Nah, to? Itu di kunrai kalingi. Yapo burane wedding mo mabbene dua, tellu, eppa, nasa kurangnge. Itu. Selama bisa, fa in khiftum alla ta'dilu, kalau tidak bisa adil, fa wahida, ceddina. Jadi ko makkunraie, de nawedding tellu lakkaina. Apa makkukue tabe? Engka garo tau tellu lakkaina? Ka? Engka. Ini lagi kembali kepada ilmu, tidak paham agama, depa naleppa idda, mallakkaisi. Itu massarammi, depa naleppa idda. Kapan belum masa selesai iddah, Bapak Ibu yang hadir, berarti mereka berhak masih punya istri saudara. Suami. Iya mega tu luta-luta, iya nasaga naje mega orang. Tabbulu engka. Itu. Cocok ni depa ji naleppa idda kasi yewe. Ya, sampai datang orang tuanya melapor sama saya, "Ustaz, kenapa Pak Imam tidak mau kawinkan anak saya?" Ka de itu de tenna melo bawa tu Pu Imam, utaneki jolo. Magi memang ina de makan. Kege orang anak terus, pura makan, pura makan. Oh iya, iya tu. Iya, belum selesai masa iddahnya, makanya Pak Imam tidak mau nikahkan karena mereka paham. Iya, jadi nasai terpaksa ambo napakawing, nauzubillah min zalik. Coba ni mungkin, Pak. Iya. Kenapa agama sampai ada aturan seperti ini harus tiga kali suci? Katellu pi pura macarepa makkunrai, nappa ianggap mapaccing. Agamata luar biasa, Pak. Tenniro di makkeda, metta toni je de nasibawa. Iya, ami tangi. Itu. Makanya agama itu luar biasa, Bapak yang hadir. Jadi agama mengatakan harus tiga kali suci, setelah itu, Pak, silakan kalau ada yang datang. Jadi engka tau katellu mallakkai, tapi tette ciddi lakkaina. Tapi engka meto tau tellu meto lakkaina. Coba bayangkan. Magi ne yacceang okko agamata idi makkunraiye lebih dari satu suamita, persoalanna iya ko memmanai matu niga napunna. Makkoiro. Ko pada mappangewani, polo dua ni. Agamata tania makkeda cawa-cawa biang aja. Dena pada oranewe. Namo tellu ko massamangi mana, anakku tu iya, anakku tu iya, anakku tu iya. Kan begitu, Pak? Hah? Tidak masalah. Apa beneku tellu nasengngi, jadi mai mana-mana, anakku tellu, iya. Nah, tapi yakko makkunrai kasi lebih dari satu, makanya agama mengatur luar biasa. Nah, magukke wita mega penentang-penentang. Kenapa? Kembali lagi, tidak adanya ilmu sehingga mereka tidak paham. Iya. Jadi magukke pae tania paddissengeng mulai wi kadang magukke maliki. Maliki. Engka lagi paddissengeng, ko matanre mopi ro pengaruhe na iya paddissengengnge, malitopa. Inatu anak-anak ta arahkan pada agama. Arahkan pada agama. Idi tu tabe, wedding jaji tu biasa ki tudang-tudang makkeda, "Wih, engkani hai. Coba naruto massikola mato biasa, engka matoi pahang," kan makkerupa to. Lah, nappi peli irissa, kan begitu. Biasa ki tu kapang ko tappa marengkalinga ki maccarama tau kan. Lah, makkuaro pole makkoni jero ko itu massikola gaji ya biasa betta. Turi lelu, lelu de tolo massikola. Anakta natala sara ya ko engka narengi wija-wija Puang Allah Taala, arahkan pada agama. Apa sisala tu Bapak Ibu yang hadir, Iya ko tania sidi punna paddissengeng anakta yala sare passikolai, insya Allah lele tu paddissengeng. Iya. Terus terang, orang tua saya dulu kan tamatan SR, sekolah rakyat. Iya, dua-duanya. Jadi degaga kasi. Tapi gangkanna napassikola agama manengi wijanna, banyak berubah. Termasuk mabbolo ya, mattunu ya wana dengnge berhenti. Mabbolo, pusi bola setiap malam Jumat berhenti. Coba. Dengan cara penyampaiannya bijaksana. Ai, tappa di neraka manengi. Tappa makkeda, "Taro na tama ranaka, Nak. Iko petama suruga." Itu. De nakkoro carana. Dikasih baik-baik penyampaiannya. Makkoi kapangngi, menurut Wak Guru, makkoi kapang kalau makkoro pole nakke dia. De tu nakkeda pajaka, tapi berhenti sendiri. Itu. Jadi, iya ko anakta taharapkan agama, apalagi makkukue pakkadangiwi, tassela-selaki tu di tomatoa makkukue punna wija-wija. Tasselaki. Mala de napaja upau, marepani upau yi. Makkeda, iya nengka anakta ina pura manre mangaribi, nasalai bola tangnga benni pi naddi bola, ammula asolangan na itu. Atikaki. Makanya sekarang ini alhamdulillah, kesadaran orang tua sebagian sampai banyak memasukkan anak di pesantren. Luar biasa. Kami buka tahfiz Quran di Massepe. Tabe, ya, wala contoh upuda tokki. Jadi ko Massepe tabbukkai pondok tahfiz, yaseng Al Hasyimiyah. Ya, engka to makkutana, "Keda aga ro Al Hasyimiyah, Ustaz?" Ka itu Hasyim. Keda niga ro Hasyim? Ada ka nini Nabitta jaji mato. To? Nini kan Nabitta. Engka yaseng Hasyim to? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim. Wedding mato makkeda kiniga ro Hasyim, makkeda, "Oh, iya ro Hasyim pendiri NU, Nahdlatul Ulama. Hasyim Asy'ari." Keda niga pi, Kak? Wedding mato ambokku. Nah, Lukman Hasyim. Nah, jadi Yayasan Pendidikan Al-Quran Al-Hasyimiyah. Orang-orangnya Hasyim. Kami sudah buka tahun ini pendaftaran, Bapak yang hadir, dengan program anakta menghafal Quran dan siap belajar kitab gundul dan siap diajar menjadi muballigh. Pidato. Makkapala, magguru kitab gondolo. Iya si kitab gondolo, degaga bersihna. Niga Pak Guru ye? Gurutta Doktor Kiai Muda Ustaz Malik Tibe. Beliau yang akan membimbing anak kita untuk mengajarkan kitab gundul. Pak Guru tu mappidato. Ya. Ero Pak Guru mappidato koro, iya na. Pak Guru na tu mappidato, insyaallah. Jadi, de nakkapala bang anak, Pak Guru tu pidato. Niga missengi ko makkapala i nacalle ko saddana, guru ko pidato. Betul? Apa wita makkukkuewe moje napala 30 geso kasi ko mallempu-lempu saddana marajji to laku. Makkote wita makkukue, Pak. I, apa polekkoni eganna oto kanja, jadi maccani tauwe mappite-pite oto. Iya biasa wettunna idi, degaga baru di Bangkala, mu Bangkala yola to, tapi megani makanja, macingkani lureng. Makkero. Jadi, yakko pakkapala korangngi anakta terus, insya Allah, namacca mappidato, wah, lebih hebat lagi. Ya, jadi program koro Pak Masepe, insya Allah. Kita hanya batasi, hanya bisa menerima untuk tahun ini 50 orang sampai 55 orang lah, insya Allah. Sikuamiro, Pak, sesuai kapasitas asrama. Ya mana tu biasa yillau dita ta 250 pangelli tana siddi metere, alhamdulillah selesai 1 miliar 100 juta. 6 bulan yang lalu sudah selesai. Untuk yillau bangunan, alhamdulillah sudah selesai tujuh kamar, siap ditempati anak kita. Siap bermalam. Siaga pakkamajana? Ya, 750 sebbu. Aga ero 750? Ada to malai. Lamari, kasoro, sibawa kitta. Nah, 500 sebbu lamari. Lamari aga? Pokokna lamari. Kopi roti tai. Kasoro no Ustaz, jaking, tania kasoro to mate waliki. To? 100 sebbu pangelli kitta alena mato. Siaga nawaja uleng-uleng? 500 sebbu, ketellu manre. To? De namega ero, Pak, 500 sebbu. Pak, ketoje makkukkue tu disappa gratis. Ya poko de meto tullei, laoni mala surat keterangan tidak mampu, laoni mai. Kedede ya mulle waja, Ustaz, 500. Siapa itu le waja? Kede sipolo na kapang. Sipolo na, 250. Engka toro makkeda de sisa jega ya ulle maja, Pak. Maga ka janda, Nak? Jamal, janda mati lakkainna. Makkukkue anakta, iyako mappesantrengi, monro asrama, anak kita di sana menghafal Quran, dan yang paling terpenting adalah mendidik anak kita menjadi berakhlakul karimah. Itu terutama. Eko anak-anak makanja makkampe-ampe, makanja mabbicara, makkiada, insya Allah sukkuruki tu idi tomatoa. Tapi kalau jauh dari agama, pada akhirnya makkukkue wedding jaji napannannaki, tapi matu ko matoaki napattanro-tanroni. Magai jauh dari agama. Olehnya itu saya sangat mengharap Bapak Ibu yang hadir bahwa insya Allah ada banyak pesantren di Sidrap, silakan. Yang penting tempat pesantren anakta, mau pilih yang mana, mau pilih yang mana, silakan. Yang penting intinna podaki makkeda talai sara tapassikola agama anakta. Magai? Makanja iyako Bapak Ibu yang hadir, to tudang-tudang ko lino iyawe. Narengngi barakka Puang Allah Ta'ala nasaba engka anakta massikola ri agamae, lisu lao ri bola mangaji-ngajiwi, mabbicara makanja dan sebagainya. Okko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala matu bakka wedding alena nassabari narenrengngi tama suruga pammasena, insyaallah. Itulah harapan kita. Iyako makkapala korangngi anakta, yakin dan percaya ada banyak jatahnya untuk dimasukkan surga. Siapa jatahnya, Ibu yang hadir? Tentu orang tuanya dulu dia cari. Weh, loni memang barakka'na korangnge, ya. Nasuroki agama, asenna Puang Allah Ta'ala sappa siaga tau wedding upatama, ke makkeda pitu. Isappa ni tomatoanna. Sakalinna ke tomatoanna, makkeda tomatoanna, de ya melo tama suruga, Puang. Tongeng sanako kasi, tapi de namacca bennengngi tania gurunna, isappa topa gurunna. Engka si gurunna pole, makkeda cocok ni, ya upa guru mi kasi, tapi iyaro malai sara bangunangnge, de umelo tama ko de gaga ero, isappa topa ero passumbangnge. Itu. Semua akan terkait, Bapak Ibu yang hadir. De nametennangnge we, engka mopa jatana. Sila napikkiriki na penganana keda niga, kuwi kasi biasa mureku ponci-ponciang addi ko meka lo massikola, yobbi topa murena. Jadi makkukkue ko pesantren te, kenapa saya berani buka kalau ada yang tidak mampu? Engka siji selletta siare-are, makkeda, "Ustaz, silakan cari anak yang mau menghafal, kalau tidak mampu bayarannya nanti saya bayar." Tongeng nasa, "Ustaz, degana ku pakapala Korang, mammagi mai kasi engka pakapala Korang, trimilo doang ka sampai tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala." Demikian sempat saya sampaikan,